Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom dan selamat pagi buat kita semua, Bapak Ibu pelayan sending dimanapun berada dan anak-anak sending dimanapun berada. Semoga Bapak Ibu dalam keadaan sehat melaksanakan tugas dan pelayanan masing-masing. Perkenalkan, nama saya Ardidan Sianturi SPD, tempat pelayanan di SD Jending HKBP Pulau Ropat sebagai kepala sekolah. Adapun pelayanan kami, kepala sekolah dan guru adalah sebagai berikut. Salam Jending.
Shalom. Horas madihita saluhutna. Huria nituhata andorang so tapuka parmingguota. Tapasada marohata martang yang nahoho mahita. Amen. Tapukama parminggota marende mahita sian buku ende nomor 100 tolu ayat sada saat rodi ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hurajumi akasi taonon di hasyanganon, hirana swadado martimbakon hasangapon, si papataron na tuhita sogot. Haleluya. Haleluya.
Martangiang Mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Selehon jala pahot mahami roha si songoni. Ramoti maakana poso maradopon pangasungi ni sibolis. Asa malua nasida sian pangunjunan, dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partano batuan nami. Setogu mahami di dalam sedalanan nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata natar surat sian poda 20 sia ayat pitu. Halak partigor maniroi parkaro ni halak naparir, alai anggo halak parjahati dang parduli dinasida. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaho na hombar to patikmi. Amen. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami mandibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalosyon nami di patikmu.
alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan di basam dot asini roham. Saya unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalosyon nami. Saya ingot mahami hombar tu asini roham dot denggan ni basam, alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosatta. Songonondo hata ni Jahoba. Unang homabiar ay ahudo siluhoko. Nungapola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digitjang. Amen. Tajahama hatani debata turpuk epistel di ari mingguon natar surat sian pesalmen 84 ayat 1 satro di ayat 7. Tajahama marsikat soring di ayat 7 rap manjahama hita. Ende sian aka anak nisikora. Anai aka inami ali Jahoba Zebaot. Pola dolangan jalan maras rohaku di bahen lungunna di aka alama ni Jahoba. Marolop-olop de rohaku dohot sibukku tu debata nama ngului. Gari aporik cupangan jabu jala leang-leang dapotan asamna bahen inganannya aka anakna mando aka lenggatan pangeliat tuho ale Jahoba Zebaot, rajaku dohot debataku. Martua ma aka na mangingani bagasmu, sayhodo pujio nasida. Martua mahalak ia di bagasan ho hagogona, ia romas nasida di bagasan manuju dalan natigor. Aka na umbolus rura partangisan, ibanado di bahen mualna,
gabe maruli pasu-pasu nasida. Ima sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalana umpeopsa. Amin. Taha tindakon maha persyautai songon nahina tindakon ni dongata saha persyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu persea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Antondi porbadia andorang sohububuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru dong ditanom. Na mulak maulu di ari patoluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akka nabadia, dohot di hasesa ani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na surasuda. Amen.
Tikding di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 26 Oktober 2025. Partangyangan Week Rabu 20 sia Oktober 2025 masuk pukul 10 sia WIB di Sada Week Duren Sawit di Bagasni keluarga Nyonya Pendeta Simamora Boru Sitorus Jalan Malaka 2 Gang Opat nomor 47 Malaka Sari Jakarta Timur masuk dari Malaka Tolu. 2. Wik Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Benihar Napitupulu Situa Darna Borusia Turi Jalan Haji Mugeni Tolu nomor Tolu RT 10 RW 04 Pisangan Timur Jakarta Timur. Tolu Wik Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Nyonya Huta Barat Boru Gultom Kompleks Bea dan Cukai Jalan Tanjung Balai Karimun nomor 15 Pondok Bambu Jakarta Timur. Baptisan Kudus Minggu 2 November 2025 ibadah pukul 10 WIB Patu Paon di Huriata do Pandidian Nabadia Tudak Danak Ruas Nanayang Mamboan Dak Danak Manjalo Pandidian Nabadia Asa Roma Mamdaftar Uhud Marguru di hari Sabtu 1 November 2025 pukul 10 WIB di Gereja Jaladiboan Masurat Pengantar Sian Situawik kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran Dak Danak. Rapot Pandita Hatopan Senin Jumat tanggal 27 sahat 31 Oktober 2025 di Patupado Rapot Pandeta Hatopan Maringan di Sepoholon Pearaja Tarutung. Sude Pandita HKBP Rawamangun mandohoti rapoti. Kesehatan lansia. Seksi lansia HKBP Rawamangun patupa acara kesehatan tanggal 4 November 2025 sahat 6 November 2025 di Jambu Luwuk Puncak Resort Bogor Torop ni serta kurang lebih 60 halak. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hombar tu surat Kepala Departemen Marturia HKBP patupaun ma kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi Zending di daerah pedalaman. Jala Huriata HKBP Rawamangun gabe tuan rumah. Dot akka kegiatan boima di Jaha di Harotas Tikting. Tim Biro Zending Departemen Marturia HKBP tinggal di Bagasni Ruasta na olo manjabui jala mendaftar matu Sintua Rosida Boru Siregar dot Irmawati Boru Tambunan. Taboan ma ditanyakta jalata dukung ma kegiatan pelayanan misi perkabaran Injil Biro Zending Departemen Marturia HKBP on bahan sangap digoarni tuhata. Minggu sadarion 26 Oktober 2025 adongdo but panitia malam misi di Sude Parmingguan di Joloni Ruang Lukas Ima Panorangion kegiatan malam misi dot pendaftaran gabe tuan rumah tim Biro Zending. Tatang yakorba jalata dukung kegiatan pelayanan misi perkabaran Injil Biro Zending Departemen Marturia HKBP Ima nagabe salah satu tugas utama gereja. Komisi Beasiswa Kamis 6 November 2025 pukul 10.07 maringanan di gereja Patu Pautama Pasahat Bantuan Beasiswa Turwasni Huriata HKBP Rawamangun Sian SD, SMP, SMA, dohot perguruan tinggi. Sumber pendanaan Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun Ima Sian Pelian. Hobar tusi Minggu 2 dohot sia September 2025 Patu Pauta do punguan pilihan khusus Lautu Komisi Beasiswa di Sude Parmingguan
di kantong ungu sipul jamita. Sude ruas ni huriata asa pasi dohot ma mendukung dohot manang yakon program komisi beasiswa asa boi dengan mardalan. Seminar kesehatan. Pembartu tahun profesionalisme HKBP Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun patu pas seminar dohot ceramah kesehatan dohot tema anugerah dan tanggung jawab 1000 hari misi ilahi untuk menjaga berkat Tuhan dan mencegah stunting dari awal kehidupan anak. Nana yang tipa tupa hari Sabtu 1 November 2025 mulai pukul 10 maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Pendaftaran boi matu kantor sekretaris gereja. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun manang mangisi Google Form manang melalui Sintua Week Nabe. Bulan Musik HKBP Rawamangun 2025. Seksi Musik Dewan Marturia Patupa Bulan Musik HKBP Rawamangun 2025 Marhite Patubegion musikalitas yang piga-piga negara songenat tersurat di Harotas Tikting. Minggu Sadarion 26 Oktober 2025 Ima Nuansa Negara Indonesia. Etnik Batak Angkola Mandiling pukul 6, Toba pukul 10, Sima Melungun pukul 10 tolu, Karo pukul 16.30, Pak pukul 10 sia. Sipul Majatiting Adongdo Panorangion dot Mandok Hata Sian Dewan Marturia. Parheon Ama HKBP Rawamangun. Hombartu Pesta Parheon Ama HKBP Rawamangun tahun 2025 na pinatupa puncak acara di hari Sabtu 22 November 2025 aka jadwal boi marijaha di Harotas Tikting. Pendaftaran peserta bulu tangkis tu Ferry Lomban Tobing, Herbin Sidabutar, Dohor Victor Pasaribu. Pendaftaran peserta lomba vokal grup Dohor Kor Paduan Suara Nanaeng mangisi kor di malam puji-pujian Boi Matu Alfian Purba, Situa Wam Sister Sinaga, Dor Sintua Sahat Pakpahan. Pilihan tahun 2025. Hombartu pelaksanaan program dot anggaran tahun 2025. Pilihan tahun dogabe sumber pemasukan ni garejata. Alani disosoi matu sude ruas ni huriata. Ala nunga masuk hita tu bulan Oktober 2025 asa dipasahat ma pilihan tahun na. Pilihan tahun boido dipasahat langsung tu bendahara atau staf keuangan di kantor sekretaris AKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening huria jala boido dipasahat melalui Sintua Wikna. Rekapitulasi pilihan tahun 2025 boi marijaha di Harotas Tikting. Program dohot anggaran HKBP Rawamangun boi mardalan dohot dengan ala partisipasi dohot dukungan sian sude ruasni huriata. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima sada. Keluarga Fernando Daniel Haruan Inang Noprida Pita Loka Boru Sitanggang Rabdo Sahala Inak Yanakon Nasida Rosian HKBP Jati Padang Resort Pasar Minggu. Alamat Jalan Madukara Kompleks Makassar nomor 4 Makassar Jakarta Timur Huik khusus. 2. Keluarga Andrew Hoktapian Panjaitan Inang Tiara Oktapiana Boru Simajuntak. Rosian HKBP Bandar Klipa Resort Epipanias Tembung. Alamat Jalan Batu Opat Ambar 5 nomor 44A RT 07 RW 02 Batu Ampar Keramat Jati Jakarta Timur. Wik khusus. Tolu. Warga Marupa Ardo Nakbaban
Inang Onike Maliani Boru Ginting. Rosian HKBP Se Agul Resort Medan Opat. Alamat apartemen Casablanca East Residen Pondok Bambu Jakarta Timur Wik Duren Sawit. Tuhata mana masu-masu dasida gabe luas nadengan di tongat-tongat tatar lumobi di joloni tuhata. Tikting naeng marbagas. Tikting parjolo. Neng manjalo pasu-pasu perbagasan ma Riki Jenius Marpaung. Luas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Anak ni Amata M Marpaung Nahinan. Tubuh ni Inata Udur Borusaragi. Dot Orwana Agnes Lydia Chandra Borus Sidabutar. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun. Wik Utan Kayu Kayu Manis. Boru ni Amata Purnomo Chandra. Tubuh ni Inata Rinawati Wijaya. Pamasu-masuan hari Sabtu 8 November 2025 di Gereja HKBP Depok Sada Resort Depok. Tikting paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbagason ma Renaldo Pangihutan Simamora. Ruas ni AKBP Resort Jatinegara. Anak ni Amata Situa Wonder Simamora. Tubuh di Inata Lilis Arta Hotmaria Boru Sirait. Dot Orwana Rusti Epania Atalia Boru Sianturi. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Cipinang. Boru ni Amata T. Hendrik Sianturi Nahinan. Tubuh ni Inata Mardiana Boru Siboya. Pamasu-masuan hari Sabtu Sada November 2025 di Gereja HKBP Resort Jatinegara. Tuhata mamasu-masu parsaripion nasida gabe parsaripion nadenggan di tongat-tongata tarumobi joloni tuhata. Namonding. Nah di hari Sabtu 25 Oktober 2025 nungga monding sahala namar baju Merani Boru Silayan umur 23 tahun. Boru ni Amata Mangaraja Silayan Nahinan. Tubuh ni Inata Repina Boru Simajuntak Nahinan. Alamat Jalan Bandeng 2 nomor 6 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Tolu. Kemudian hari Sabtu 25 Oktober 2025 di TPU Kebun Nanas Jakarta Timur. 2. Di hari Sabtu 25 Oktober 2025 nunga monding sahala ina Eprida Borsinaga umur 74 tahun. Ina baluhon ni Amata Paris Simajuntak Nahinan. Alamat Jalan Sinar Raya RT 02 RW 010 nomor 10 Walu Pisangan Gading Raya Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya. Tuhata mana mangaleon gogo dot pangapulion di keluarga natina dikon. Pelian dot aka udut ni boha-boha tajahama di harotas tikting. Naung pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dot uluan aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Horas Madihita salutna. Kata sambutan mohon izin upasahat di Bagasan Bahasa Indonesia. Puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena atas kasih dan karunia-Nya kita boleh berkumpul gereja bersama memuji dan memuliakan nama-Nya. Yang kami hormati Amang Inang Pendeta, terlumbi Amang Pendeta Joni Rumah Horbo, napasaton hatani tuhata tuhita salutna apalah di parmigota di Pukulonomon. Amang Inang Parhalado HKBP Rawamangun, Amang Inang saudara-saudari warga jemaat HKBP Rawamangun,
rekan-rekan sepelayanan kami, para pemusik dan pemandu lagu, serta kelompok paduan suara dan vokal grup yang ada di gereja kita HKBP Rawamangun. Hari ini kita merayakan puncak acara bulan musik HKBP Rawamangun 2025 dengan mengambil tema Pujilah Tuhan, hai segala bangsa, megahkanlah Dia, hai segala suku bangsa, diambil dari Mazmur 117 ayat 1. Bulan musik ini adalah semacam pesta parheheon bagi seluruh pelayan musik vokalia dan instrumentalia di gereja kita HKBP Rawamangun yang telah kita laksanakan oleh seksi musik sejak tahun 2006. Meskipun pada saat itu tidak rutin, namun diadakan setiap tahun. Adapun kegiatan yang telah dilaksanakan dalam bulan musik tahun ini adalah mengambil musik tematik di semua jam ibadah minggu dengan menggunakan instrumen tradisional dari beberapa negara dan sebagai pengiring nyanyian jemaat dalam bentuk kantoria diikuti oleh perwakilan jemaat dari WIK. Dan pada acara khusus di minggu terakhir ini kita menggunakan dari etnik Batak seperti tadi telah disampaikan pada pukul 6 ibadah pagi hari ini dari Arkola, pada pukul 10 nanti Toba, pukul 1 siang dari Simalungun, pukul 16.30 Karo, dan terakhir nanti malam pada pukul 19 dari Pakpak. Selain itu, para warga jemaat dari seluruh WIK ikut dilibatkan dalam pelayanan ibadah minggu, yaitu sebagai kantoria pemandu nyanyian jemaat di semua jam ibadah. Dengan adanya kegiatan bulan musik ini diharapkan dapat menambah kecintaan kepada musik gereja, meningkatkan semangat pelayanan musik di gereja kita, sekaligus juga mempererat persekutuan dan kebersamaan di antara warga jemaat HKBP Rawamangun. Selain itu masih ada kelompok-kelompok paduan suara dan vokal grup yang ikut melayani dalam ibadah dengan mempersembahkan lagu-lagu pujian. Beberapa di antara kelompok paduan suara tersebut juga telah berprestasi mengharumkan nama HKBP Rawamangun di dalam berbagai festival paduan suara, seperti kemarin paduan suara anak sekolah minggu kita telah berhasil menjuarai juara pertama yang diadakan oleh Festival Paduan Suara Anak Krimis Jemaat Bait Allah tingkat DKI Jakarta. Dan begitu juga dengan paduan suara Kor Ama Gereja HKBP Rawamangun, kemarin juga telah berhasil mencapai juara ketiga dari paduan suara yang diadakan oleh distrik Lampung, Jawa, dan Bali. Untuk itu dari seluruh jemaat dan Dewan Marturia, khususnya seksi musik, menyampaikan selamat dan sukses kepada paduan suara anak gereja kita dan kepada paduan suara ama gereja HKBP Rawamangun. Akhir kata, kami menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Parhalado dan jemaat HKBP Rawamangun yang telah mendukung pelayanan seksi musik selama ini dan kepada semua pihak yang telah mendukung kegiatan bulan musik di tahun 2025. Dengan ini kami mengundang Amang Inang dan rekan-rekan semua untuk ikut terlibat dalam pelayanan musik di gereja kita. Mari kita nyanyikan kidung pujian bagi Tuhan dan mempersembahkan talenta yang terbaik sebagai ucapan syukur kita atas segala kebaikan Tuhan dalam hidup kita, seperti pemazmur yang berkata, "Aku mau menyanyi untuk Tuhan karena Ia telah berbuat baik kepadaku." Mazmur 13 ayat 6. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amanginang. Atani debatan atar surat di minggu pas minggu 26 Oktober 2025. Imasian 2 Timoteus tolu mamukasian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu hujaha madihita. Alai di huton hodo ahu di poda, di parange, di tahi, di hapor syaun, di labas holong dohot benget ni roha. Di bagasan aka pangaleleon hapor suhon akana masa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra pangaleleon nasai godang do hutaon jala di palua Tuhani do ausian saluhut naik. Alai dang tarbahen sohona lele nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alai akana makapogani hamagoanna do akka parjahat dohot siulas uti-utian na pautotohot do nasida huhut di pautoto. Alai anggoho saimian ma di bagasan akana ginuruhon jalanaung hinaporsyomi ay di botohodo na mangajar hos satuho huhut ala di botoho sian sia hete-hetehomi dope surat nabadiai namargogo pabisukoko asa taruli di haluaon marhite-hite haporsyaon di Kristus Yesus. Ainasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamudai mamisang paulihulihon manugunogu di bagasan hati goran asaripas halak ni debata obas tunasa ulaon nadenggan disido sahatna. Selamat hari Minggu madihita amanginang. Di bagasan tikyon sahaddo topik ni minggu tuhita ima asa ripas jala horas tunasa ulaun nadenggan. Diperlengkapi untuk setia berbuat baik. Otu molo marminggu hita songonon amanginang marminggu akka iana kota pahoputa di dia nasida marminggu molo tajaha hatani debatau totu sahali parmingguanon mabahen sada effort sada ulaun nadenggan mapakorhon tu nadengga di bagasan ngoluta dohot di ulauta siganupari bahkan di parkarejuata nang di rumah tanggata. Ala songo tema ni mingguta molo naung tajaha hatani debata secara khusus di ayat 10 itu di dok asa gabe hobas tu ulau nadenggan asa gabe reta asa gabe burju asa gabe parasiroha asa gabe parbahul-bahul nabulun asa tarida do hatani debata nang saur nang tajaha nata renukko di bagasta manang di bagas joroon gabe marpangotak mai tu bagasan
parngoluan si ganupari. Ido ubahin amanginang dang mungkin mangulahon akan adenggan jolma molo somar tudu-tudu sian hatani debata ulau nadenggani si pata ulau nadenggan namari suang doi alai akan ang dibornohi hatani debata molo ikom marulau nadenggan ibana marhobas ibana marpesta ibana totu sahali nang binorhohan ni hatani debatado ulau nadenggani ala nunga ditangihon ibana hatani debata. Jadi amanginang mula mulak sudah karuas ni huria siap parmingguon di jaha hatani debata harapan kita jemaat yang telah berdoa mendengarkan firman Tuhan gabe ruas na burju. Amin. Ayo dah molo so burju ruas apa nunga saya ditangiho katani debata bah mari suang ma saluhutna akabarita nauli na jinahahon manang naung di paboa tuaka hita ruas ni huria. Amanginang di tanggal 6 Februari tahun 2010 lalu terjadi do suhul di Tainan di Taiwan na menghancurkan sada bangunan apartemen na bertingkat 10 pitu. Coba dulu multimedia dimunculkan dulu gambar bangunan di Tainan pada tahun 2000 gambar na parjolo amang inang. Jadi Om Magabari di tahun 2010 lalu di Taiwan terjadi gempa bumi yang mengguncang Taiwan. Pada waktu itu gempa buminya Holland berkekuatan 6,4 skala Richter. 6,4 skala Richter na membahen bangunani na margoar Weguan Golden Dragon gabe maoleng ibana. Jala herat jolma atar behado suhul namar pangotak 6,4 skala Richter boi mabahen sada bangunan nadenggan totu sahali molonunga dibahen 10 pitu 10 walu tingkat ibana dang nagabe songom mabangun jabu na sopola martingkat na holan 6,4 skala Richter gabe pitor mura madabu jabon. Ape di bahema penelitian ternyata bangunan tersebut tidak memenuhi standar kelayakan konstruksi bangunan. Ala boha, ala ternyata di gambar nawarna birui itu adalah kaleng-kaleng bekas minyak makan dan bahkan dakola kaleng-kaleng adong do tumpukan styrofoam naung gabe mungkin dibekukan imana gabe pondasi ni bangunan ni ubahen murama rupak bangunan na 10 pitu lantai holan 6,4 skala Richter do pangotak ni suhul ditiki. HP ujaha di aka media manang bahan molo nunga sahat pe pitu baru pe boi sada bangunan nadenggan strukturna baru pe boi rubuh sada bangunan. Amang inang nahudok disi atar songoni magabaran ni godang aka sudut nau poso di bagasan tiki nuengon. Godang aka sudut nau poso nuengon ni na digoaram ma mental strawberry. Molo didok mental strawberry aka sudut na poso nuengon. Idao songon na togos dagingna, idao songon na uliru pana, idao songon na boi dopak bohina tuhita, mekel senyum tertawa terbahak-bahak, uli berengon aka sudut na poso nuengon. Godang nasida alai maaf kata mental mereka di dalam gampang tersobek, gampang tersakiti, gampang mereka ini menjadi orang-orang yang patah semangat. Ido makana amanginang, kalau anak muda itu sering sekali diibaratkan
orang yang penuh kreatif. Orang yang penuh kreatif, tetapi mereka ini mudah hancur di dalam kehidupannya. Ido makanakan amanginang anak kotau songnod dosi patah olo tiba-tiba nasida molo mula nasida anon sian pangaratuanna manang sididia nasida mangarato manang sekolah mulak nasida tujabu tiba-tiba boy anon nasosomal ias podo manai nasosomal mangalopa nasosomal di piaku di dia sipatuna tiba-tiba anon mulak ibana siap parsikolana tetes sude podo manna mangalopai mana hola dungan nonni jam 5 nakin nunga mangalopai mana Holan diberingi mana si patu, pahean naso yas, tormula kanonin mana, sudah dipaias, sudah dipadenggan. Karena mereka ini sebenarnya penuh kreatif, alai tiba-tiba, olo de si pata. Bah, nasomal na mula gimana mangalopa, bah, tiba-tiba idea do, dah dong besi panganon. Idea do, nung ngadi pumpuk bekai nonni, piga-piga ari, dang beias. Itu adalah gambaran yang sering dikatakan kepada anak muda zaman now. Alai di bagasa tikyo namanginang dang songoni yang gona poso ni debata. Tidak seperti itu anak-anak Tuhan yang selalu berpaut kepada Tuhan. Secara khusus di bagasa tikyon. Timoteus bukanlah anak zaman yang seperti stroberi. Paulus ini tidak Timoteus ini tidak kaleng-kaleng yang dapat dipercaya, yang dapat tahan menderita, pokoknya jempollah untuk Timoteus. Ala boha, ala di umurna na posoi dope, di umurna na bajari dope, nunga di hati dako si Paulus, isedo si Timoteus, dia telah mengatakan bahwa nunga telah ditiru oleh Timotius parange poda haporseaon dilabas dohot dimenget ni roha. Molo didoko kita manginang tuhita na marpahop puma manang tuhita na marbor ng maranak ay maul na manuayang mga luluy doli-doli songos si Timoteuson. Amol jupangan aka namar baju songos si Timoteuson. Molo didokon inong na, molo didokon among na poda pitor ditangihon. Ala gudang do noengon ni tor mangalo. Unang majo mangalo alay si pata si do nyan anak kota alay si do boruta alay boy do dialo natorasna. Nunga godang nuaingon aka sudut nau poso parangena dakapo sabe si sip rotu jabu si sip laos ya jabu si sip dang binoto aha diulaho di luaran dang dibioto aha ulaun si pata molo ditegor akan tua-tua parangena apaan sih olah disukun na tua-tua na imana di mana honang ay molo na tua-tua na denggan molo disukun anak konna molo nunga jam 10 malam denggad doi ala anak konna masih jam 10 udah telpon ay moldo nuengon aka naposo nuengon ni mamereng haporsion napolin moldo hita mamereng sudut naposo nuengon labas rohana dang murah-murah muruk dang murah-murah emosi dohot moldo hita jupang nuengon ni mamereng aka sudut naposo benget ibana manaon dia kasih taunonna alai ianggo si Timoteus obar tu parnidaan ni si Paulus diihut todo si Paulus halak na mga lihopoda parparangi dadinggan parhaporsyaon labas rohana dongot benget rohana di aka si taunon jala sayjup pamai di yanak kota halak si songoni jai sayjup pamai di aka boruta bahkan jupa mai helata parometa dohot akapaho puta amai namanginang idoda molo jupamu paromemu helamu diaka si songoni mau liate ma di Tuhan ala nunga memang atar maul jupa halak na songoni ay biasa do yate amanginang ala molo jolma pa jupang
pitor ditatap bohina, ulido bohina, bah mungkin ulido rohana pitor di boto jolma soni. Hape dung leleng ditada di dokma dak kuripu holan bohina do uli hape dang sahat tu rohana. Namangiut amanginang. Luar biasa do pangihuton ni si Timoteus maradopon si Paulus. Atar behado amang inang molohita madok kotuaka yana kota atar bui do pehita madok songlo tu yana kota ihutom maam. Boy do pe aka suduk na poso om madokot tu among na dohot tu inong na bahwa bapak dohot omaku adalah songo sadati ruod di au. Manang model kepemimpinan, model iman atau model akana asing alai bohado aka suduk na poso madokon opuku do nau burju opuku do nau paling marbahul-bahul na bolon sotung do opung na tua-tua gabe jolmana gabe dihabiari. Allah molodo opung ini cerewet terus ini. Sudah peraturannya jangan, tidak pernah memberikan kebebasan. Kalau datang marah-marah melulu ina. Nang penadinggan na nidok nyopung non alai di rohani pahopunon saena tangadong siti ruo di hilala sian opung na sian omang. Ala boha amang inang boasa boy si Timoteus maniru parangen si Paulus ala takas boy Paulus madokon tiru maau. Akulah tiru. Karena pada hari ini lihatlah amang inang. Banyak sekali memang nasoboi be idahot tasya sasahalak jolma molo adong ibana sipata. Bah, song ni dah beho. Bah, ido HP ina. Ala boha. Ala sipata burju pe jolma sipata dak kaboto burjunan waeng. Ubahe sipata kehilangan sosok tokoh do huria, kehilangan sosok tokoh do akayanakon. Karena apa? Siapa yang mereka tiru? Siapa yang mereka contoh? Tapi ketika Paulus berkata demikian, nang diboto si Paulus do hatana parangena haporsiona nungatakas diboto mana? Aku ini layak engkau tiri Timoteus ubahena didokon ditiru hodo au. Engkau telah mengkopi aku ke dirimu. Alaboha di parhatotung si Paulus do dia ini dapat dijamin tidak bercela di hadapan Tuhan dan juga tidak bercela di hadapan orang-orang. Namangi hutamang inang maride majohita ibot hamu dora edeoni edeni sahalak dakdanak maradopon akka natorasna na burju. Maride majohita molo bajo multimedia iya. Tahulah lagunya ini amang inang. Molo huingot do sude lo jani dainangi marmudu au siana met tunabalga diopa au diabingau diopa au diabingau asa sonang modom au dideng didok tuau dahasian molo huingot do sude. Coba teh dua-dua ya. Molo huingot do sude lo jani dainangi marmudu au siana met tunabalga diopa au diabingau asa sonang modomau dideng didok tuau dahasian sahalinai molo huingot do sude lo jani dainangi marmudu au siana met tunabalga diopa au diabingau asa sonang modomau dideng didok tuau dahasian martua mahamu akana tua-tua na burju. Amen. Ima edeni akadakdanak nang makatidakon na burju do amoku na burju do inoku marhaporsiaon ibana tude bata.
Anak-anak kita sekarang menghormati Amang, anak-anak kita sekarang mendoakan Amang, anak-anak Amang Ina sekarang memeluk merangkul Amang. Itu adalah bagian daripada usaha ni Amang dohot inang ubaid diingot nasida burjuni dainangi burjuni damangi marmudu-muduau siana geleng. Asi Timoteus pesongonido. Dang na tiba-tiba porsia ibana tu debata, dang tiba-tiba sahalak doli-doli nabajari ibana, tiba-tiba porsia polin burju ibana lebas rohana maradopon akadonganna, doh tarlumowi maradopon debata alai. Raja Hajo di sada, maaf di 2 Timoteus sada ayat 5. Omma di hati dakon si Paulus maradopon, enggak apa-apa bahasa Indonesia juga enggak apa-apa ya. Kita sama-sama membaca dua-duanya. Sebab aku teringat akan imanmu yang tulus ikhlas. Iman yang pertama-tama hidup di dalam nenekmu Lois dan di dalam ibumu Eunike. Dan aku yakin hidup juga di dalam dirimu. Opung na, omak na, inong na. Sai manangyakon, sai mamudai, mamicang si Timoteus, ubahen boy ibana, marhaporsyaon ibana, tu debata. Martua maamang, martua mainang, molo niajarhon akapoda nadengga tuakayana kota, ingot hamuma aka ianakon. Ingat para anak-anak, kalau kau percaya sekarang kepada Tuhan Yesus, ingat ada ibumu, ingat ada bapamu, imanmu setengah daripada pengajaran daripada Amang dohot inang. Jadi unang adong nasobong akayanakon. Kalau saya percaya kepada Tuhan Yesus, tidak mungkin diajarkan sepenuhnya oleh orang lain. Tapi saya menjadi orang baik, anak-anak kita menjadi orang baik, bahkan Amang Inang menjadi orang baik. Itu bagian daripada tangiang podani akana tua-tua maradopon akayanakon asa anak naburjuna sida. Ido ubay na manginang, mola dong sayonari akan na tua-tua, molo muruk tua nakonna, alani salan inakonna, terus ma ulah kamu. Molo saya dipicak kamu da penasida nang songon naso di bege, taringot tu nadengga, taringot tu hatani debata, saya terus ma picang, saya terus ma paingot tamu. Ai ido hatuaon ni akayanako kaduan ingoton nasida ma burjun akana tua-tua ma memehon akahatani debata tuaka sudut nau poso. Otu sotung madele hita molos peso di bege odata. Sotung gabi manarita hita moloso di ulahon akapodata. Alai nungata bahe tangyang ta nungata leho podata tamemehon hata tu nebata tu nasida mamardabu-dabu maradopod debata moloso ditangihon tangiang poda nasian na tua-tua tuakayanakon ai nungata ajarhon akapoda hata ni debata tu nasida. Na parpuli Amang Inang di jolo nakikudokon parminggonon sai maboan tuak kaulau nadinggan asa marhite parmingguon marhite manangihok kata ni debata asalam dinggan parangeta sipata miris dohita diperhadapkan dengan gereja dengan ketidakbenaran. Atau miris dohita marhite rumah tangga naromar minggu alai say marbada. Atau miris dohita marnida adong ruas nihuria HKBP manang adong akka natargoar ibana dohot pangula. Miris dohita maboto ketika mereka mulak sian akka ulaun nadengga napitan panasida marhite ulaun parminggo dana asing alai habotoan nasida mangulahon akka najat di akka ulaun na asing. Ido ubahen molo tabige nakin hatani debataon secara khusus di ayat napa 10 podok 17 hujaha salinai ainasa surati sini haton ni debata do
Jalahasea mamodai mamicang paulihulihon manogu-nogu di bagasan hati goran. Itu adalah fungsi firman Tuhan itu. Asa molo dicahahon hatani debata, ala molo mangula hatani di bagasa rohata, ikon gabe dipodai do hita. Tuhan ini menasihati kita. Molo adong do di sonna hurang patas maroha ingok ma patas mahoma roha inong patas maroha ho amung haholongi akaena kom. Molo tatangi ho kata ni debata, molo dipicang pehi tadang muruk kita. Molo hatani debata do mamicak kita dan gabe muruk kita. Apapun perkataan Tuhan kepada kita, baik itu tentang kesalahan kita sebagai orang tua dan gabe muruk kita. Alai molo tohodo holong rohata tu dibata, molo ta auho kata ni dibata, gabe mu bada hita. Jala manogu-nogu hita di bagasa katigoran, ai taboto do. Molo so adong hata ni debaton. Kalau firman Tuhan tidak ada, saya tidak tahu. Tu dia anonalau. Alai dukutangi ho kata ni debata, huboto maau, mardalan, diakadalan, natigor, hobar tu asi, dohor lomo di rohana. Ido umbain amanginang, sude akana marminggu, sude akana manangiho kata ni debata. Nang martangiang, nang majalo ulau nadenggan maradupon marhite to di porbadia, ripas mahita, hobas mahita, tu ulau nadenggan ala nunga tatangihon hata ni debata. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami, mau liate mahu pasa rohanami tuho, di minggu nami sadarion, di paingot todo hami, asa ripas jalahobas tunasa ulaun nadinggan. Allah nido Tuhan, molo hutangi hok kami hatam, molo rohami tujorom, anggiat mato dim porbadia, manogu-nogu hami tu dalam hati goran, pau bahor rohanami parangenami asalam denggan, asa takas tarida, hatani debata, nang hujalo hami, gabe ima sulu-sulu nami, di naholom tukok nami di naladit, ido tutu Tuhan, asa songon natoras, asa natoras na boy siti ruon aka tuaka poparana haporsya siti ruon di haporsyaon siti ruon di parange doho siti ruon di ulaun nadenggan pasu-pasu ma huriam secara khusus huriam nalahu patupahon rapot padita hatopan na diari 27 sahatu 31 Oktober ramoti ma aka naposom nama dohoti rapoti dohot aka ruas ni huriam na ditadikon aka naposom ipe homatoktong mangaramoti nang hutangnya ko kami aka program di tonga-tonga ni huriam aka pakobasion nalaho siulahono nami di mingguon nang di minggu naro margogo ma aka amanami inanami nang di pajolo tu ulaune asa hasangapon hamuliaon ma diguarmu marhite aka ulauni. Soksoni Tuhan hutangnya ko kami aka ruas ni huriam natongon marsahit di bagas nabe peak di rumah sakit manang ronas ida tu bagas jorom manang nunga adong panahiti di pamatang na alai tang diboto adong sahit mangido hame asima roham dinasida jagai jala pamalu manasida. Cara khusus hutangnya ko kami aka ruas ni huriam natongon marubat di rumah sakit ima inanami nyonya siagian boru hutagalung anna simatupang mutiara boru situmorang Erik Tobing nyonya Paris simanjuntak boru sinaga nyonya JM siahaan boru pardede Saud silalahi Sarman siagian nyonya situasi regar boru hutahayan nyonya si regar boru pakpahan dohot nasoboy huguari hami sada parsada sai saut ma hama malum di daging
nang todi nasida. Marsogot borhat mahami marubat, borhat mahami mulaulaon, borhat mahami manopot aka pardalanan nami, dohot aka mangaraduti rumah tangga nami, hupang hidup kami, joloani ma laka nami. Mau lihat madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami todopamu. Amin. Mari dehita tapasahat peliata. Nampur dotahe na sumorot sa sude dengan diparsarani tongan nasarohai. Imagahot di bata Rap mahita jongjong. Martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua kijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lehoni, toni rodi
Ea manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hangulua siapari, se sama dosan hami songo panisan hami, di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor homa damena tuton di munabe. Sangat
sahat